Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Yabe tala ing kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan i ampang di Mr. and Mrs. Danilo Lale and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Candas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Yanko Macapagal family, Rodel and Jennifer Romero, Sally and Let, Snooky Roque and family, Remy and Senny Mercado and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Raymond and Celia Alfonso, Mr. and Mrs. Freddy Dimacali and family, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosvi De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Baby Lynn Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmund Sampang and family, Angeles Maganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layog and Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, Jun Carlo Seco and family, Rose Amari Pineda and family, Patrick Anna Marie De Jesus, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Susan Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis, Casa Esmeralda, Mr. and Mrs. Jason and Lyle William, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Marie Castro and family, Zenaida Capili and family, Manny Capili, Paul Angelo Sampang, Dali M. Yambao, Yalung family, Melinda Cruz, Architect Arturo and Maria Luz P. Galang and family, Mr. and Mrs. Greg C. Soriano and family. Makanyan mu naman, yabe talang panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jedrely Lopena, Nicasio Lusong and family, Margarita Teresita Hinco, Mrs. Baby Lynn Maglaki, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leigh Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuason, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Allen Lisel Vitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Corin Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Neri and G. Balingit, Katrina Laksamana for safe travel, Yuan Inigo Emmanuel, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, China Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Herminia Trinidad, Melo and Sarina Briones, Stacy Castro, Joyce Ann Isip. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Saint Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius Chan P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Rolando Rodriguez, Delano Dante and Ras Malyari and family, Petronia Malyari, Maria Janet Aquino, Paz Fabalo and family, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Herminia Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Meldy Cruz Soail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand I. De La Cruz, Faustino Ibarra Jr., Manolo M. Mercado, Odilo Escoto, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Uichico, Roderick Hidalgo, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantic, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan. Iyabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning Febrero: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03 YNP, Winnie Josephson, Ferdy and Didi Soto Ermitaño, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Lourdes 09. Iyabe tala naman king kekatang panalangin ding donors tamu para king Fiesta 2025: Lourdes 2, Roger Arceo and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltasar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Corol de Jesus Labitag, One Pine Med Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of late Gabriel and Feo Olalia, Federico Sabado and family, Karen Cambao, Mary Grace, Edgar Reyes Santos and family, Cortez siblings, Buklud Kayanakan, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Kawigan, Almario Juan, Danilo and Safina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Ann Lee David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzalez and family, Apung Susa Palyasigi and family, Elena Kapati, Sally Kapili, Loretta David, Lorna Pineda, Arnel and Janet Terrado, Luciana Kapili, Rodel and Jennifer Romero, Briggs and Lorna Gonzalez, Eliza M. Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Corol de Jesus Labitag, Bansil family, Prime and Joan de Jesus and family, Rovi Vitug, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 1, Elena Sigua Flores, Palyasigi Taburnal family, Mr. and Mrs. Francisco and Arlene Gonzalez and family, Engineer and Mrs. Mark Joseph Capili, Encita Lagason, Lourdes 1525. Para karing kapatad tamung miyaun na bie, manalangin tamu para king anggang kapayapan di Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Feo Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Herlindo Juan, Patty Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marcian and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna, Bernardo and Leonardo Macapagal, Onofre Cambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Onavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Sinaida Juan, Manuel Beltran, Raymundo Capili, Arthur Nakpil Katakutan, Avelino Ilagan, Ines Ilagan, Romeo Ilagan, Cornelio D. Mendoza, Benjamin Bulawan, Lolita B. Sapanta, Remedios Urban Olalia, Chadi Makapinglak, Rustica Nicdao, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliano Yalung, Ricardo Senior Eficenia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Senior, Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Ginto, June Trinidad, Prudencio Pineda, Pedro Flores Pineda, Antonio Rosales, Carmelito Sakay, Gertrudes Serrano, Narcisa Sakay, Comelio Sakay, Danilo Cabaog, Becky Torrio, death anniversary, Orlando Torrio, death anniversary, Domingo Diaz, death anniversary, Gloria Diaz, death anniversary, Angelito Noasol, death anniversary, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaze Sampang, Marie Crency Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Bienvenido Senior, Isabelita Castro Rivera, Purita Y. Resido, Sensiana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Luis Aleño Senior, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Carmelita Sakay, Danielo Lacabao, Gaudencia Balbag, Victorino Capili, Dominga Capili, Reynaldo J. Flores, Renato Sunga, Jose Sigua, Josephine Pring, Anthony Sigua, Teofilo Dumandan, Crenciana Manalang, Estrella Concepcion, Jose Pineda, Caridad Pineda, Abelardo Pineda, Erma, Marcial Calma, Sixto B. Cruz, Ancelurio and Fausta Mariano, Lucia Mariano, Nino Lansang, Maria Victoria, at ding sablang kaladua king purgatorio, talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ing kalimang Domingo ning karaniwan a panaun. Sisian tala ngeni reng kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisyan. Aminan ku king Dios a pamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Tanggapan mu ing panalangin Manalangin tamu. O Ginu, malugud me sanang ingatan kapilan man ing pamilya mu, ban king pamanalig nang bukud king mal a grasya mu, mipasiknangan ampon mipanwalu kami lalam ning kalingapan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ikit ke ing Ginu kanitang banua ning pangamate ning Aring Uzia. Makalukluk ya king keyang tronong matas. Mitmu ya ing mabilug a templo karing kayabe na. Makatalakad lang makapaturut keya ring anam a milalablab a lelangan. Ngara king metung at metung, "Banal, banal, banal, banal ya ing Ginung mayupaya, mitmu ya ing yatu king keyang ligaya." Mengunngun la ring pundasyun na ning templo, uli ning masikan dang siwala, at mikatmuan yang asuk ing templo. Kanita sinabi ku, "Ala na kung kapanayan, makalunus ku, uling makasalanan la ring labi ku, at uling manuknangan ku libutad da ring taung mangarinat a labi. Ngeni, ikit ke karing sarili kung mata ing Ari, ing Ginung mayupaya." Kanita sinulapo yang papunta kanaku ing metung karing lelangan. Magdala yang baya a kinua na king altar king kapamilatan ning metung a sipit. Tigkilan ne ing labi ku king baya at ngana, "Tigkilan no no niti ring kekang labi, ala na kang dewakan ngeni, at mipatawaran na la ring kasalanan mu." Kaybat na nita, dimdam ke siwala ing Ginu, ngana, "Ninu ing itubud ku? Ninu ing maging kekaming talapagligtas?" Ngakung mekibat, "Aku pu, itubud yu ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templo mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu, uling dimdam do ring pangaku mu, at karelang idalit ing depat mu, at ing degulan ning lagyu mu. Liligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu, tutuparan mu sablang pangaku mu. Ing alang kupas a lugud mu, O Ginu, alang kayangganan, ing bage pigmulan mu, keka mu naman iganap. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ngeni buri kung ipaganaka kekayu ing mayap a balita a penaral ku kekayu, a kekayu namang tinggap, at ngeni tatalakaran nang matibe ning kekayung kasalpantayanan. Ita ya ing ebanghelyu, ing aral a penaral ku kekayu. Iligtas na ko ning ebanghelyu nung manatili kong sasalpantaya, nung ali, muling alang kabaldugan ing kekong pamanyalpantaya. Ninipat ku kekayu ing kanakung tinggap a binang maulaga. I Kristo mete ya para king kasalanan tamu, antimo ing mababasa karing kasulatan. King mikutkut ya at sinubling mebie king katlung aldo, agpang murin king mababasa king kasulatan. King pepakit ya kang Pedro, kaybat karing 12 apostol. Pepakit ya namang makapamisan karing maygit 500 a alagad. Anggang ngeni mabie la pa ring dakal, at ding mapilan mete na la. Pepakit ya kang Santiago at kaybat karing sablang apostol. King katataulian, pepakit ya naman kanaku, lipat ning aku makayaliwa ku pangabait, nung wari sa mibait kung e oras. Uling aku ing pekamalating dili karing sablang apostol. E ku man karapat-dapat mayaus apostol, uling ligalig ke ing iglesia ning Dios. Dapot, king kapamilatan ning grasya ning Dios, makanyan ku ngeni, at ing grasya a pigkalub na kanaku, e mayalang bunga. Uling megobra kung maygit pa karing aliwang apostol. Ita e ku sariling dapat, nune ing grasya ning Dios ing megobrang kayabe ku. Uli na niti, ibat man kanaku o karing aliwa, iti ing panaral mi ngan, iti ya naman ing paniwalan yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tara, tuki kayu kanaku, ngana ning Ginu, at gawan da kayung magliligo karing tau. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya misan i Jesus king pampang ning dagat ning Genesaret, at panikuanan da ring tau ing milapit la kaya ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka, sidsad do reti ring manasan ban linisan do ring karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon. At inawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk ya i Jesus king bangka at tiru no ring dakal a tau. Kayari nang migsalita, ngana kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at iyatsa yu la ring kekong lambat, ba kong makarakap asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na keng miyayatsang lambat, dapot e ke mekarakap nanuman. Makanyan man, nung iti yang yutus mu, iyatsa ko ring lambat." Inatsa no ring lambat, at misnalang karakal ding arakap dang asan, at alus masira na la mu ring karelang lambat. Inya sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka ban lumapit at sumaup karela. Linapit la at seke ro ring asan karing adua rang bangka, alus mititsab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon Pedro iting mepalyari, siniklod ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapamulala la king keraklan ding asan a karelang arakap. Makanyan la naman mengapamulala ri Santiago at Juan a anak nang Zebedeo at kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut. Manibat ngeni, maging magliligo ka karing tau." Ginuyud do king mamala ring bangka ra, likuan da ing sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Minsan ketang metung a parokya, ating metung a miyembru na ning choir. Agyang nanan neng i-practice ning choir director, e ya mitudtud kareng nota. Medyu kokorba ya boses ampon tonu. Ngana ning choir director, "Siguru kailangan muli na ka pamu." Oneng dening abe, no? "Dinan taya pang chance," ngana. Baka sakaling dinan neng grasya ning Apung Ginu, mabiasa ya mu rin keluatan. Oneng ining choir director, medyu striktu ya, minta ya king parish priest. "Among," ngana, "ini pung metung a choir member, pwede yung sabyanan ye na painawa ne pamu?" ngana. "O bakit?" ngana. "O, maluat ku ne pung tuturu, medyu slow learner ya," ngana. "Medyu ala ya keng tonu." Inaus ne ning pari ining amanuan nang miyembru ning choir director. "O, dimdam ku," ngana, "kareng mapilan na medyu magkasakit kang taluki king pamagkanta," ngana. "Siguru painawa na ka pamu," ngana. Mekibat ya ining choir member, "Dimdam ku naman pu kareng maigit 20 tau," ngana, "king e ko biasang manaral," ngana. E ne leko ning pari. Uli mong mabagal ya, ilako mu nya. Uli mong ala neng ipan, e mu ne pakanan chicharon. Uli mu nang atin yang kinan, e ne pwedeng sumuyu. Deng atlung personalidad kareng atlung pamamasa, Isaias, San Pablo, ampo pa i Pedro. Mainalangan. Isaias, ikit na ing marinat ya asbuk. Pero tinubud ne ning Ginu. I San Pablo, e ya bisang payaus apostol, malati kung dili kareng talatuki, uling balu ku ing penibatan ku. Pero inaus ne ning Ginu. I Pedro, ikit na naman makasalanan ya. Ikit na naman malati ya. Patingapu na keng manatyang lambat, kabukas, ala keng arakap. Pero inutus ne ning Ginu, king amanu na ning Ginu, mekarakal la. Nung lawen taya ing ebanghelyu ngeni, ing Ginu tamung Jesucristo, dakal la ring taung tutuki kaya, panikwanan da ing milapit la kang Jesus at makiramdam king amanu ning Dios. E la apostol deni, ne? E la king inner circle nang Jesus deni. Pero ing Ginu, sinake ya king bangka, ngana king Simon, "Ilaut me ing bangka, bagya ing bangka mu." At tiru na la ding dakal a tau. E uling dakal la, iwasan mu nang e mo ituru. E uling e mo apostol, e mu no i-introduce king amanu na ning Ginu. E uling ala, angga na kaketang ala. Ala lang arakap. Pero anyang ibaldug me ketang medyu malalam, ngana ning Ginu, from ala to marakal. Makanyan ya mamaralan ing Apung Ginu. Balamu artist ya. Nung nanu itang disnan na, asalese na. E ne yugse. Nung ikit nang ala, baka pwede keta ipakit ne ing aliwang anggulo, ing aliwang lugal a posibilidad makarakap asan. Ing Ginu e ya mag-give up. Ketang ala, palto ya. At atin, king nanu mang problema, atin kang akit a solusyun. Makanyan ya paralan ing Ginu. Kabukas na keng manatyang lambat, ma-frustrate ne i Pedro. Pero memintu ya. Memintu ya king Ginu, inatyan ne at menakit yang dakal a asan. Aliwa pa pu iting pekamasanting a resulta ing mekarakal ya asan. Nune, anyang ayalak nang Pedro ing gewa na ning Ginu, ikit na atyu keng kabanal-banalan a talaturu na. Ikit ne, penamdaman ne ing upaya na ning Apung Ginu. Ketang gewa nang inatyan ne ing kayang lambat, maski na kabukas lang manatya at manasan. Anyang mamintu ya, menakit yang dakal. At kabud ikit nang Pedro itang maragul a bage nga ita, nang gewa na, siniklod ya arapan ning Ginu. Dumayu ka kanaku, Ginu. E ku karapat-dapat keka. Makasalanan ku. Pero e tinuknang ing Ginu. E ya dinayu ing Ginu. Manibat ngeni, manliligo kang tau. Lonye mag-level up ya ing bibie na ning Ginu kening metung a manasan, frustrated ya, dininan neng grasya, dakal a asan, tiburan ne pang manliligo karing tau. Gewa ne pang lider da ring apostol. Manibat ketang dumayu ka kanaku, Ginu, makasalanan ku, from makasalanan to manliligong tau. From sinner to leader. Makanyan yang mag-transform ing grasya na ning Ginu. Makanyan yang babayu ne ning Ginu ing metung a taung maina. Kalupa tamu. E ne tinabi itang choir member. E ne naman tinabi itang paring e biasang manaral. Nune ketang atyu karin, semas na ne. Panalangin tamu pu kaniting misa. Ing kekatamung kainan, ing kekatamung kasalanan, do not define us. Our sins, our weaknesses, do not summarize who we are. Nune keng mata na ning Apung Ginu, ing mag-define kekatamu, akakit na katamu ning Apung Ginung ating potential. At itang potential a ita, asalese, mag-improve, mag-transform, itang potential a ita, manibatan ya ketang pangalalang tamu anting wangis ning Apung Ginu. Akakit nang akakit ning Apung Ginu kekatamung maina ing sarili na a pwedeng mitas at mag-improve. E tala pu sana tatanggian deng aliwang maina, e tala gugulutan deng makasalanan, nune lampasan tamu itang kekatamung makataung pamanusga, nune itang mata na ning Apung Ginu iyang gamitan tamu para pakiutusan la at tanggapan la. Talakad tamu ngeni at ipasiag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, king sablang mayayakit ampong e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios. Mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait, e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning mengabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau, lalang ning Banal Espiritu, king Virgen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus pauli tamu, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minuke ya banua, makalukluk ya wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampong mengamate, at ing kayang karian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampong babiebie, a menibat king Ibpa ampo king Anak, a kambe ning Ibpa ampo ning Anak, miyagnan misasamban ampong mipaligayan, menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, apostolika. Papasiag ku king ating metung a binyag king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios, ing banal nang Ginu ning meto sikluban, para karing anggang talapamalita ning Ebanghelyo. Nga tamung makibat, Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ulitan taya. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sablang mekiramdam king mayap a balita at paniwalan da iti king kabilugan dang pusu, makapakiraya la king kasalpantayanan a ila mismu tinggap da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding milakwan king sablang ban mitagulaling karing karelang sarili king pamanuki king Ginu, mikasikanan nang lub maipahayag king mensahe ning Dios king nanumang panaun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sira lub a apostol ngeni, a megobrang aldo at bengi, alang tagumpe e ra sa pisasawili, nune isundu rang sasalbag ing amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding labis a obra at mapagal tang apostol, a ring karelang kawan binalang maragul at masakit lingapan, ilele ra ing karelang takut at manakit lang sapat a saup karing karelang tawan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban itamu man at ding sabla tang komunidad, tanggapan de ing karelang misyun a ibat king Ginu, at maging talapamalita na la king amanu at king dapat. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, ilinus a king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. O Ginung kekaming Dios, panuanan mo ring anggang talapamalita ning ebanghelyu, at agyagan mo ring sablang tau king kekang lugud, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, reting ain a yayampang mi, lelangan mu la ban panyaup king kainan mi, pagkalub mu sana kekami king magsilbi la naman makasaup king pamagkamit mi king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, angga na king tinubud me kekami ing metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan. Ba mu pin akwang aluguran kekami, itang sadya mu nang liguran king Anak mu, ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka, kambe ding sablang anghel ampon banal ning banua, daralit kami at ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king bihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Pakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikis me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaburian mu ing misulu-sulu kami king metung mung tinape ampon metung mung kalis. Pagkalub mu sana kekami ing mibie-bie kaming kasanmetung nang Kristo, ban king ganap a tula, apakiabutan mi para king sabla ing bunga ning pamangabus mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya ngeni ing panalangin ning Jubileo. Itamu ngan. Ibpa mi atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak, Jesucristo, a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal a talapangambul ding bini ning mayap a balita, deti sanang bini, ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan ating meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung a bayung yatu, potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Jubileo, gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu namang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng Talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ave, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shared wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility.